Khou the, dui man na sung kan the. Sa e, aniu rui na zam chamlou khang, Jakob 5 tuang, Jakob 5 tuang 7 khou rui na 9 phau tei kumna zam chamlou khou, kumna salou e. Jakob 5 tuang, James chapter 5, verses 7 to 9. Hei zaeng rui achana thiu, Poubauhmei guang mak san, khaeng thayna bam o, zauclou, lautaanvmei nunc rui kathay laa khang, khaeng thayna tingsei mun khatnina lauphun swn ting ta nkhwan bam e. Nangniw ni khaeng thay ni nai, ding tip bam o, Poubauhmei guang nimei tingmik ana the. Chana thiu, nangniw ta latzan sw mak khang, nangniw chana puna khat khat ta khanlan bam riu. Zauclou, latzan pouc chaengmun khou ding bam the. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw diu, mata khat pi bum kalou ta kalum khou. Thuanc ku the, damhmei Ravguangc, nang na nang guay ta nang rui na mi tuang bam khou zay guanglou lana, aniu kadam lan sam ma bammei khou hei ringhpouc nang rui zauc kailou o, nang rui khalou o. Sa pat nimei ta ni, nking nimei ta ni, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kasulou pat tho. Aniu kahu nungc tei kum dam mak nga, kum sa ki sei khou rui thau lana, aniu tuang panty hei kalai dai kalaimei sw diu khang, nang hu khou nthanmei panty swna lung diu khang, nzianmei rui pading nga Khrista nang tuang siamruai swmei nunc sw diu khang, sei nang tuang Bumaengh Nthanmei ta aniu meic kathiuna ta lamluailou pat diu khang, kachulou pat diu khang, ngam pary rui bammei Ravguangc, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang athei lana ringcthau dat ngammeipu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai the. Amen. Jisu Khrista guang datmei tuang pary hei thau ge. Aniu Khristian sw bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang dat lana aniu ni tingkauh thangc ta khang chamdanvna bammei hei nthau ge. Sa e, guang sw kandai nunc guay rui ni tingkauh ta nimei tuang lam, Jisu Khrista kai dat nimei tuang lam tei lu swna swalou kan the. Sa e, aniu Khristian sw bammei tabui khang cho tw thei, aniu meic guayna tingkauh ta puni de. Tingkauh ta khang chamdanvna bammei tuang the. Aniu khou guay theological college ta lana, nchamna tingkum kathumh padeih, kumna ka thei thow kumhmei rui tingkum kaneina ni ncham bam e. Aniu guay ni ringh bam tei phanglou tw lana, thow kumhmei ringh bam phang makmei nunc guay khou tei tat pat dat lana dinclou dat khang aniu mi guay bampui tuang ni the. Sei aniu punimei ganv khou, kalummei ganv khou tei kumna vision khou ni lialou e. Mi kiu thu, mi tuang bam hei machine rui na padik nga kasiamhna, puatchei kasiamhna bammei tei kumna lialou e. Sa e, azau nunc guay rui mi tuang bam khou bammei ZBCC NEI rui aniu tei hei kasiamhna bammei tuang the, factory kummei the, mi tuang bam hei industry kummei the, centre daihmei the, mi khou rui na aniu tei piu nuh khang lay gaymei kasiamh bammei, phey gaymei kasiamh bammei, kumna ka tei puatchei gay gaymei kasiamh pat lana, aniu tei piu diu khang Ravguangc rui na piu lana, bumaengh gayna khwam diu khang kasiamh nimei bam ni the. Kummei zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista hei guang zai puni the. Nkhwanna bam o, akhaengna bam o twna aniu pupouc Jakob rui ni kumna salou the. Jakob tw bammeipu hei Jerusalem church tuang pastor the, kamei hei Jisu Khrista kakaina the, kumlammei thu, kamei rui ni katuang church member guay khang, Israelmei guay khang, mi tuang chithi hei hylou pui tuang the. Rommei nunc guay rui na Jerusalem khou tei rey riumei sw pumei ganv khou, aniu rui na Poubauhmei tuang taektw tumei ta tei dinclou lana kaniw tu maansei zay zangmei nunc the tw timei thu, kumna Khristianmei guay tei persecute sw lana, rey riu lana, kumna sw thau pui tuang the. Khoutei pang zan ta kanmei nunc guay khang tei mi tuang chithi hei hylou pui tuang the. Kumna mi hei kamei rui na samei thu, Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc guay, nangniw kalai ta ri tho, dingtip tho, nangniw lungning tei dingtip mak bam tho. Kamei katumc mak guang dat puni the, Jisu Khrista katumc mak guang dat puni the. Mi zaeng khou rui akhaeng a bam thu, nthiammei, tingchatmei, trial and temptation hei thu gayna guang puni the nang tuang panty khou. Kum sini, nang akhaeng a bam thu, akhaeng suaklou tho, twna kumna kamei rui na aniu tei katiuloupui tuang ni the. Sa e, aniu guanglou bam gaymei guay hei, ryanramei ni ariu puni de. Aniu ningmei tei tu tow makmei ganv ni nai puni de. Aniu pheybaanv lani rammei tei lou tow makmei ganv ni nai puni de. Aniu bam nimei kai khou bam tow makmei ganv ni nai puni the. Nangniw ryanra sini akhaenglou tho, akhaengmei khou ta rui na suaihiam tei guangpui tuang ni the. Akhaengmei khou tei Ravguangc rui na suaihiamloupui tuang ni the. Hei zaeng khou rui na aniu akhaeng khang kage nai. Twna pui khat rui, kamei hei competitive exam hei thau tuang. Kamei hei tingkum pummei thau the, prepare sw suina sw the, kamei master de, LL, tau hei law nchammei khou master de na kamei hei. Kumna exam hei sw the, fail sw dat the, tingkum kanei, kathumh, padeih, panguh, charuk, chanei, tachat, chakiu phauh hei thau the ki kamei thau pat mak khe, tau mu ai tingkum ruh tangc puni the, thau bam sini thau pat dat bam pala khe dana, kamei exam hei kumna swlou the. Ryanramei sini kumna hylou the, hyloumei ganv khou tei result tei tabui tuang post pat puni cho twmei ni kamei tabui tuang post apply swlou tu cho twmei sini amuh dat bammei ganv khou kamei hei officer daihmei, secretariat khou, Manipur khou office daic liangmei khou ta kamei bam the. Kumna kamei ti hei officer daihmei rui ni kaulou dat kan the. Kumna lungc kanei akhaengmei twmei hei nai nina di the. Aniu akhaeng e tei thu, tau, aniu nac nunc guay, aniu taw nunc guay, aniu nzianmei members guay hei ni, tau UPSC exam hei tanu timei thu IAS officer rui swnimei rana the, kumna meic gaymei ni appear sw bam ni the. Kummei zat tiki mi khou tei akhaeng ngammei na rui na success sw tuang ni the. Tingkum khatna thaulou rap twna nthaek kamei nunc tei thu, kamei ningmei tei ni guang tang kan mak khe. Kummei zat tiki, coaching la dat, la dat lana kumna karam bam khou rana kaniw hei thau pat gay pu tuang de. Sailuan ni Ravguangc rui nzianlouna gaanv panguh hei pat ding e aram khou ni. Kumna kaniw hei MPSC exam hei thau tuang khe, Manipur tuang MCS officer sw khang. Kummei zat ki kaniw hei mi tei na rui ni pian mak khe, kum zaeng khou rana UPSC exam hei ni kaniw thau dat gay na, prelim tei thau dat gay the. Kumna kaniw hwnamei thangc mak khe, ai ni suai mak nga IAS officer sw ni de twna kaniw ni karam bam tuang the. Latrik pammei hei akhaeng apou tuang ni the. Christmas ta bam ni sini, birthday ta bam ni sini, tau hei marriage tuang program, aniu nzianmei nunc guay tuang kaikhunmei tuang program nai bam sini kaniw thu tat dam mak khe. Latrik hei pou ranvna pou the, bam Jisu Khrista ta kamei lou taw the, latrik hei karam ma pou ranvna pou the. Kumna, tau hei thangc khiam ma bammei tuang the, kaniw pat gaymei nunc ni sa dat re. As ai thu ramh khat sini thay mak ding e ki Ravguangc rui na ata tii patloupui tuang de, apui apu rui na ata katiu suailoupui bang rui na ai pat tuang de twna kaniw ni kumna sa e. Ravguangc rui de tu e. Kumna akhaeng a ryanra sini latrik pouna hy lana karam ma bammei nunc tei rui na kumna success swmei zaukaumei tei sw tuang de. Sai ni nzianmei student nunc guay ni nangniw khou ni salou ni pui tuang the. Nang ryanramei sini pou ranvna pou e the thu, mi rammei pung khat pou khou nang pung nei pou e the thu, ai rui na sai daw e kumna sana bam tuang e. Nangniw thu 24 hours ni pou nina di the, ta tan thow kummei thu behap taw makmei ni nai ding e. Tiki aniu lungning tei bai thangc ta dat nuh mak khe na si. Kum zat ki nang rui na karam bammei, tau hei, BTS karam bammei ni nai khang khe, MDiv karam bammei ni nai khang the, CTS karam bammei ni nai khang the, kamei kamei karam bammei khou tei lungning tei gut lana baihmei tuang zwn tei padam nga. Tingkum kathumh mak kha, tingkum padeihna kathumh, aniu ni ryanramei sini hwna ranvna pou ranvna poulou nina di the. Kalam thu aniu tuang ministry hei tingsaengzaeng kumna tat puni the. Kummei zaeng khou na whole life khou ta nimei tuang taanv khang khou aniu latrik pou ranv mak ge thei, hi chuyna hy mak ge thei, result gayna phang mak ge thei, aniu ni pianmei tei mak ge. Kum zaeng khou rui karam ranv tho, nkhwan tho, akhaeng tho, nthiammei tei hou guang puni the, nthiammei ta tei hei tei kailou dat e tho. Nthiammeipu tei thu suai mak nga nang khou guang puni the hei. Meic pammei khou rui ni, azau khou rui ni, student khou rui ni, meic kaipui khou rui ni, meic kaipu khou rui ni, kumna nthiammei thu guang puni the. Kum zak ki heikumhmei guay tei galou lana, karam rana karam tho, suai mak nga nang zauc kamhmei phang puni the. Doctor rui na thu nawmei ta tei pu thu ruh tu khang salou tuang. Kum zak ki kamei thu pu thu kha kanei tu kala ra khou guay ta hei si. Kumna tuna nzaeng a khaeng a tu tei bam thu aniu pumc hei guay ta ngam mak khana, permanent healing tei sw ngam mak khana si. Akhaengloumei khou tei suaihiam tei nai tuang ni the. Kum zaeng khou rui na aniu mei mathiuna akhaeng a sw khou, hei Jakob rui na sa e, sa e, Jakob 5 tuang 7 khou tei samei ta, kamei rui na praman swna salou the, mi kiu thu lau taanvmei nunc lam khou salou the. Kaniw hei, lau hei tabui kumhmei ganv khou daw ni cho twmei tei nkhwanna bammei tuang the. Kumna daw thu daw biu the, kumna bu khat bu nei tang e thei, bu thumh tang e thei, kumna ting hei guang puni the twmei zak lana nkhwan lana bam tuang de. Kum thena lau daw the, mai tauclou the, lau ma dat the, lau phunclou the, lau ma dat the, mitmei ta nkhwanna bam the. Kumna mitmei ganv khou kathay gayna neihlouna kumna lau taanvmei nunc guay rui ni lou kan e. Hei zaeng khou rui nangniw ni hei tei kumna nkhwanna bam o, akhaeng a bam o, twna tau hei Jakob rui na sapui tuang the. Verse 8 khou tei ni aniu zazau khou, Jakob 5 tuang 8 khou tei kumna salou e, nangniw ni akhaeng thay ni nai, ding tip bam o, Poubauhmei guang nimei tingmik ana the. Jisu Khrista thu katumc mak guang puni the sa, nadutna di the, kaganv mak khe. Kumna Jakob rui ni sa e, What is your life? Nang tuang panty hei tabui si cho twna Jakob 4 tuang 14 khou tei kum sa e. Aniu tuang panty hei thu like a vapor. Aniu dui thiuna kummei tuang de, khoului tu param how ta kanai mak ge. Kum zaeng na nang tuang panty ni dui lang the, dui hak the. Kummei zaeng khou rui na nang ningmei taanc dat ri tho, kum zak ki Ravguangc rui ningmei khou tei nang lung tho twna. Kumna verse 8 khou tei ni kum sa e. Kumlana verse 9 khou tei, khamhmei tuang khou tei, chana thiu, nangniw ta latzan sw mak khang, nangniw chana puna khat khat ta khan lan bam de, bam rio, zauclo, latzan pou chaengmun khou ding bam the. Aniu khat khat ta kamei rui de, kamei rui de twna khat khat ta sa dat ri tho. Khat lan bam khang kaganv mak khe. Jisu Khrista tei nang tuang chaengmun daeng khou ding a kakham tei lan pat puni the, kakham tei nchau bam the, lan pat puni the. Hei tei rui na latzan sw puni the. Nang thanmei panty khou lungc bam dei, tanamei panty khou lungc bam tu ni, nzianmei rui pading a lungc bam tu ni, karaengmei rui pading a lungc bam tu cho. Kamei guat puni the, guang puni the, nang ta latzan swmei ganv khou zausimei tei pat mak khang nang khaeng thayna bam tho twna Jakob rui ni kumna salou the. Kumna zaeng khou rui na sa e, tingzin hei guanglou bam gaymei guay hei Ravguangc rui na nang ta nzian the. Ravguangc thu nthanmeipu the. Reymei Peter 1 tuang 15 khou tei, I am holy twna sa e. Be holy. Ai nthanmeipu e, nang ni nthan o twna kumna salou the. Kumna zaeng khou rui aniu tuang panty hei sw nthan nina de. Ravguangc rui na thu kahawmei thu nthanmei the. Kamei ni nthanmeipu e, kumna zaeng rui asei hei nang tuang panty tei sw nthan ni the. Sei tingzin hei Ravguangc rui na nang ta nzianna kauna bam the. Kumna zaeng khou rui nang tuang panty tei Ravguangc khang tii palou ni the. Humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you up. Jakob 4 tuang 10 khou tei kum sa the. Sei niamh kai thu Ravguangc khou ai ram khat sini ram mak ding e. Ai thu paap gay liangmei de twna nang rui na confession sw e thei, nang rui Ravguangc khou kiu guang e thei thu, nang ta lift you up, nang ta zay kauh thalou puni the. Meic gaymei tiswlou puni the. Nang rui na leader gaymei sa pat puni the. Hei zaeng khou rui Ravguangc khou niamh kai mak ge thei thu aniu ta kasiamhlou ni sini kasiamhlou ngam mak ge. Hei zaeng khou rui na sei hei niamh kai tho twna kum sa pi tuang the. Daniel tuang pary tei aniu thay e. Kamei hei ravchaptatmeipu la pi zaeng khou rui kum sa the. Daniel 1 tuang 8 khou tei, Daniel tei guangc kai tuang tak tu khatnina zauh tei rui kata sum phuam lak ge twmei kalung ding the. Kumna kata nkhavlou khang Apesnas khou sa the. Daniel tw bammei pu khatnina kapammei nunc guay tei thu zauh zang lak ge twna, mi tuang training lung khou tei guangc tuang simrui sw nimei, tau hei guangc rui na loulou nimei thu tu kum ni cho tu e tei thu nthan makmei tuang tak tu tu nuh mak ge, zauh zang nuh mak ge twna kum salou the. Kummei zaeng khou rui na, sa e, aniu tuang panty e sw nthan khang kage nai the. Kamei rui sa e, verse 12 khou tei, aniu ta zaeng ruh matat zauc o, aniu tu zang khang thingnui panu na kha, khatni dui na tii do. Aniu pum gay zagaymei hei thingnui panu hei mei pummei gay the, digestion ni katum the. Kumna, aniu hei taanv taanv khang kage nai the. Kabam nai tu thu katinna sini dasgun ni ling tho, heikumlana, tabui bui zau, aniu kahaw hawmei tuang tak tu tei tu khang, aniu tuang college khou ni, area khou ni ling tho. Kummei thei tei gay liangmei, nthan liangmei puat di the. Bazar thang tuang thu, Imphal thang rui, Dimapur thang rui phungc guang timei tho. Ana kaniw rui na harloumei puat rui na di the. Alingna aniu taanv na, aniu tuang puat thuak gay tu e tei thu, ningting ni mbu puni the. Tau hei Daniel kaniw thu, thingnui khatni dui na kha zang lana, kaniw hei tu kum bo, kaniw pummei gay liang khe tu hei zaeng ruh matat zauc tho twna matat the. Kumna kaniw ta zauc sinmei tw rui na, zauc pummei ganv khou kaniw pum tei gay chang the. Kumna kaniw tuang ningting ni tabui kum bo, kaniw training tamei ganv khou, hei e, Daniel 1 tuang 20 khou tei, guangc rui tingkum kathumh kaniw ni training ta tuang khe. Guangc rui tabui bui lat than bam sini, khatni kamei rui kungmei lat bam azuh phungc guang sini, mi gaanv padeih hei kaguangcdic kapwm khou naimei ravkhanmei nunc khatnina duai thaymei nunc suang sini kadam ruh mbuna thay the. Babylon kandih khou tei kaniw rui na ningting liangmei nunc sw the, kadam ruh akhatna ni ram e, meic rammei ta hianmei hei kadam ruh, mak ruh mbu, kumna saruk ruh mbu hei hianna thay the tu e. Kum zaeng khou rui aniu ni latrik pou ranvna pou khou, khatnina hi suina hi khou, nsa bam ri khou, taanv hei taanv khou, aniu 24 hours twmei thu, aniu swsi nimei, kahouclou guang nimei, kumna tei, tha baloumei tuang chwn pat mak khang, simei tuang, kahouclou guang nimei tuang azuh guay tei nganvna, aguay nimei tuang chwn tei nganvna nai mak khang, aniu lungning hei 24 hours hei aniu tuang study khou tei kumna guay khou, azan nunc rui na thauloumei tuang taanv khou tei kumna aniu swsuaina swlou khou, kum pu khou Ravguangc rui na nang ta zakaulou puni the, nang ta piu nuhmei tuang vessel swna nang ta laalou puni the. Jisu Khrista rui ni kamei sanduak rey khou e, Mark chapter 1 tuang verse 15 khou tei kum sa the, repent, nang lunghlaic tho twna kum sa e. The time is at hand, tau di the twna kum sa e. Tau di the si nang aniu lunghlaic nimei hei asei e the. Looking unto Jesus, Hebrew 12 tuang 2 khou tei kum salou the. Baihmei ta zauc ta rui tho, nang pammei ta zauc ta rui tho. Looking unto Jesus, hu khou nai bammei ta zauc tho, Jisu na ta zauc tho. Mbai nza zauc e ta tho, paap rui padeih khe, nang ta nthiammei tingchanmei rui na padeih khe. Kumzaki hu thangc tei Jisu Khrista rui na nang khang tabui tuang talou bo. Cross khou ryanra khang a theiclou the. Kamei ringcthau dat kan the. Neih khat pi nungc kiu aniu ta lou dat khang guangna puni the. Kum zaeng khou kakhou na kha aniu zauc tho, zauc e tei thu tingkauh tei aniu tang puni the. Aniu na ram ge, aniu mei nunc, nang kaikhunmei nunc, nang tuang church member guay, hei na ram nga nammei nunc guay, aniu tuang zati hei zumei ta zay guang ngam puni the. Filled with the Holy Spirit. Tau hei Ephesians chapter 5 tuang 18 khou tei zauc pw tei tabui kum ahilou bo. Ephesians 5 tuang 18 khou thu kumna salou the. Sa e, aniu nang ai tabui sw bam cho twmei aniu meic gaymei khat khat ta thay mak ge, kumzat ki Ravguangc rui thu thayna bam the. Sa e, kalai kage nai the. Zauc mba riu, hei tei rui nang ta sw kasi puni. Mi phaan tei Bumaengh rui padik nga lung o. Kandihmei rui chwnmei thu zauh zangmei tei the, kaniw khang pianmei hei baihmei mak khe. Kumna pray khou pa sw puni zauh di the, phian sw puni zauh di the, neihla puni zauh, lau khou rana zaeng si puni zauh hei kan sw tuang khe. Kum zak aniu Khristianmei nunc thu, bumaengh padikmei nunc the, bumaengh ruina pading alung ni the, simei tuang taanv tei aniu thu taanv dat nuh mak khe. Kum zaeng Bumaengh Nthanmei rui pading aniu thu lung ni the. Khristianmei bammei bam khou tei thu Bumaengh Nthanmei rui padik tuang the. Mbaanv rui lulung khou lungc bammei nunc guay tei thu zauh rui zang lana kaniw thu, kaniw tuang panty tei sw kasi the, swmut the, kaikhunc ta ni swmut the, hei na ram aniu kandih ta na simei khou zak kalou the. Germanmei tuang president rui na sa e tu e. Aniu tuang nation ta tuang enemy hei thu thau cho tu e ta thu zauh di the twna kum sa e kamei rui ni. Zauh tw bammei thu aniu ta zauczihmei ni the. Seitaan tuang khwalai the, nang ta swkei khang twpui tuang ni the, nang tuang panty sw kasi khang twpui tuang ni the. Kum zaeng khou rui kakiang a sini mbam nuh mak khe. Ai ni galauna khou rui thaulouna zauh twmei khat sini mbaplou mak khe. Apui rui na thu, ai rui zauh nai twna, apei e thu Christian ni sw mak khe na rey khou ta. Kum thena akhang e tinina bam twna apui rui na zauh tei, zauh buang tei lou galana akhang guaynow dui, akai guay, ni nruai timei thu guaynow dui tei tiizanglou dat ding e. Kum twna ai ni tam phau e thu zauh tuang mahau thu thaylou mak ning khe. Ravguangc zauzian paan khou rui the, mi rana rui ni ngammei tuang mak ge, kum sini Ravguangc na nang khaloumei paan khou rui the. Kum thena, aniu pang khou thau kummei kahu nungc tei nguay suai ding khe thay makpui zaeng khou rui na zanglou the. Kum zat ki sei thu, nang ta nthanmei tuang panty khou lung khang, nang hei Ravguangc tuang khwalai gaymei sw khang, nthan thiak thiakmei sw ni the, nang tak tu tei nthan nina di the. Kumna nang khei nang liak tei nthan ni the, nang tuang latsa lu swan ni di the, nang lungning ni the, ram guayna nthan ni di the, Ravguangc rui na kahawmei tuang hei the. Kumna zaeng khou rui, aniu tuang panty hei sei kagualou khou Ravguangc rui na nzianna bam e, nang ta kasiamhlou nina bam the, Ravguangc rui na taanvdaihmei talou puni the. Kumna, mei rui na nsei e, nang ta healing ni swlou nina bam the, bumaengh panty khou ni kasiamhlou nina bam the, kumlana, mbaanv pummei thau kummei swnu na niammei nai the kamei rui na healing swlou puni the. Kumna zaeng khou rui sei twmei tuang tingmik hei nthuk liangmei tuang tingmik di the, nang khang akhang hei. Kumna zaeng khou rui nang tuang panty hei kagualou tho. Nguay tari kamei ganv khou kagualoumei ni nai bam khwan the. Ai Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc swna hei kum tei, hei tuang tingkum khou tei, kummei tuang date khou, kummei khwang ganv khou ai Poubauhmei Jisu Khrista khang apanty tii patlou kan the twmei ni nai bam nuh the. Mpeyna kaneilou e, thuanc ku e, kummei guay tei ni sa e nangniw. Thowkumhmei rui na ai thu thay mak ding e, Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc swna laalou mak ding e twmei nai tei ni, asei kaha gay, tau kaha gay, Ravguangc lat rui na samei kumna laalou khang kage nai the. Mi kiu thu, kumna sa e, ai rui ni ram mak khe, mi hei nking tho. 2mei Korinthia 6 tuang 2 khou kum sa e, Ravguangc rui sa e, ai rui nang ta laalou nipui ganv khou tei, ai nangniw lat chulou the. Nangniw ta kalou nipui tingmik khou tei, ai nangniw ta nkhavlou kan the. Zauclo, laalou nipui ganv kiu tau hei the. Kalou nipui tingmik kiu asei hei the. Tau di the, asei hei di the. Thuk liangmei ganv the. Aniu tuang panty hei, Jewsmei nunc rui na kumna chak e tu e. Khwang ganv hei tik tik ting a kumna tat bam the. Kumlana, zaeng khat e nai, khatni na bu khat bu nai, tingkum khat kanai, aniu tuang panty hei ni chakna bammei ta tei, kaniw rui na kumna sana bam the. Kumlana, hei tei ni kaganv the. Kum sa tiki tau hei, thukmei Ravguangc tuang ganv twmei nai e tu e. Ravguangc tuang ganv thu everlasting, end, ni, no end. Kanganv tha dat mak khe na se. Everlasting life tw bammei ta, tingsaengzaeng tuang panty tw bammei nai e. Kum zaeng khou rui, tingsaengzaeng tuang panty tei lou nimei hei, aniu second ru da khou e, kumna aniu tuang lungning khou ta, o, ai hei suai ding the. Poubauhmei Jisu, kuaklou tho. Ai nang khang sw ni the na, nang panty tei tigutlou rap tu the, tingsaengzaeng tuang panty khou tei nang lungc tow puni the. Kummei zat ki, tau chang a bammei aniu tuang maansei ruina chak bammei tuang ganv hei thu, asan mak khou luai nungc kan puni the. Kum zaeng khou ruina nang tuang panty tei asei tigutlou tho. Kummei thei nang ruina paap azuh talou bam sini, hei guay tei kamei ruina lagatlou kan puni the, nang ta kuaklou puni the, nang ta Ravguangc ruina nzian the. Kum zaeng khou ruina, sei hei, sei twmei tuang tingmik, tau twmei ganv hei, nang tuang panty hei tigutlou khang the. Khou hei kum salou e, Reymei John 1 tuang 8 khou, aniu rui aniu paap mak ge thei, sai thei, aniu rana aniu ta guat bam e, khatni aniu khou nchumhmei mak ge. Nang ruina ai thu gaymei de twna sa bammei tei thu, akhou thu paap mak ge tw e the, nang rana nang ta guat bam ni the. Nang tuang paap khou ta ruina theihmei tei zalou puni the. Tiki aniu rui aniu paap Ravguangc khou kalau di thei, kamei rui kalat suai makmei pu e, khatni nang nchumhmei taanvmei pu e. Kumna kamei rui aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay swn thalou puni. Sa e, Ravguangc ruina nang ta swn thalou puni the. Aniu tari kamei khou tei thu thaymei paap ni nai the, thay makmei paap taloumei ni azuh nai the. Hei guay tei Ravguangc ruina kuaklou puni the. Sa e, aniu tuang panty hei Ravguangc khou kagualou dat kaluai khou, Ravguangc ruina nang ta nzianna bam e. Hei e, Ravguangc thu nang ta tim tingsiam ma bam the. Kanac sw di bi zaeng khou rui nang ta e, simei khou kailou kanmei ta lou ni mak ge. Nganv ruina twna pui ta tei nzian e the. Kamei tei simei chaeng khou ta kanmei ta tei kamei tingsiam e, laa ni mak ge, paap khou ta kanmei ta laa ni mak ge. Hei tei kumna Ravguangc ruina ni nang paap bangc sw bammei tei laa ni mak khe, nang ruina paap taanc dat taanc datna bammei tei kamei kahaw mak ge. Kum zaeng rui sei ruina thauna than thiak thiakmei tuang panty khou aniu lungc khang tei sw kho. Kumna salou e, Jakob hei kamei ruina sa bammei hei, thukmei tuang panty khou lungc khang tei salou the. Jakob 3 tuang 17 khou kum salou the. 3 tuang 17 khou, tiki tingkauh thangc rui kaimei ningting thay thu reymei khou nthanmei, nchunzaenghmei, lungzaenghmei, katun khou na tan makmei, nzian thaymei, gay taanv taanvmei, meic kai ta ning kasi makmei se. Nang aniu guay meic rammei tei ning kasi khang rana sw tuang. Aniu kaipui ta ning kasi khang sw tuang, aniu kaipu ta ning kasi khang sw tuang, mi hei Ravguangc rui nuh mak ge. Aniu kum dat lang ni the, khat khat ta ning chuyna bam khou, positive swna lou khou, khatni gaylwn sw makmei hei the. Tingkauh thangc tuang ningting thu hei the. Nang taanc mak dat khang taanvmei thiak sw, taanc dat khang taanv makmei thiak sw ni, simei taanc dat khang nang taanv makmei thiak sw, gaymei nang taanc mak dat khang ai taanclou kan the twna sa bammei kaniw tei, hei tei Ravguangc khou khat sini nuh mak khe. Kummei zaeng khou rui, kummei tuang simei tuang paap guay khou ta ruina aniu duak pat khang sw kho. Sa e, Ravguangc ruina nang lungning ta zaucna bam the. Nang lungning khou ruina ntumei khat ta zauc lana, aseipui mu anow la ni e, heipui mu agaanv sw ni e twna ning pat bammei tei nganvna, nang lungcmaanv tang the twna Matthew 5 tuang 28 khou Jisu ruina kum sa the. Kummei zaeng khou rui aniu lungning tei ni nchumh ni ni the, aniu tuang latsa lu swan ni nchumhmei khou sa swan ni ni the, aniu tuang kheiliak lamcha ni. Nang rui thu paap sw mak ge twna bammei ki nang puan nang ray khou tei zauclou pw khou, paap khou guat the, ntumei rui ni, nganvmei rui ni than. Thayna thayna taanvmei paap ni nai the, thay mak nga sini nang paap taanv bam tuang ni the. Kummei zaeng khou rui hei guay ta aniu kalau khou Ravguangc ruina suai mak nga kuaklou puni the. Kumna sa e, nangniw khang kalumlou khang patpui tuang ni the, special prayer hei laalou khang guangpui tuang ni the. Kummei zaeng khou rui aniu lungning ta niamh kei khou, ai thu ramh khat sini ramh mak ge twna aniu New Testament khou missionary daic liangmei Paul rui ni sa the, ai thu puanc pat khang sini biu makmei na ding the twna 1 Corinthians chapter 15 tuang verse 7 khou tei, ai thu kating tang mak nga puanc patmei na ding the twna, kumna sa the. Kummei zaeng khou rui aniu hei biumei nunc ram mak khe. Ravguangc tuang simrui sw khang sini biu makmei nunc ni the, kanac sw khang sini biu makmei nunc ni the. Kumna sa ke Ravguangc rui na nzianlang pui zaeng khou rui aniu ta kaulou pi tuang ni the. Kummei thei aniu kalum cham khang sw khou, mata kha, kumna, nangniw ni, bau o, thau now gay o, gay nimei khou tu e ta ai thu hu guang ni the tu o. Kumna sa ki kai hau la guangmei khou tei thu, nang neih khat na sini kazauhlou mak khe. Kumna aniu nzianmei, pui nunc guay, pu nunc guay tei, ganvdaih nunc guay tei ni kumna dingthaulou khou, aram thangc rui patmei guay tei, mata kha dingthaulou khou. Kumna kabam bam khou dinglou khou, aniu kalung pat khang tei ni kungmei ta pi zaeng khou rui. Kumna dinglou pat tho. Kumlana, sa e, Ravguangc rui na, nzian e, aniu ti hei, aniu mik tanguilou khou, aniu mik tanguilou khou, nangniw khang huayney puni the. Ravguangc rui na nang ta zaucna bam the, anac pu hei, tu kumhmei pu si cho twmei tei, Ravguangc daeng khou ngalan guangnamei ta rigunna machun nang khwanna bam the. Zaeng khou rui, nzianmei student nunc guay, nzianmei nunc guay, khou guay bammei guay, nangniw gaymei khang tei thu rav dat rui tho, sei khou rui na thauna, atuang panty Ravguangc khang tii patlou kan ni the, Ravguangc khang akiu ai lung ni the twna ning a bammei. Kumna, Poubauhmei Jisu Khrista ta khang ai thu apanty tii patlou zan mak ding e. Aringc bam kaipouc khang ai aning swna atuang panty khou bam ning e. Ravguangc khang sei khou rui thauna ai ningmei sw dat lak khe, kumna sa ki Ravguangc rui na ningmei khou kiu ai ta kan ni the twna ning e thei tha. Nzianmei student nunc guay, zauc ni bam nu de, bammei guay ni, nzianmei nunc guay, nang lungning khou dinglou e ta, ani Jisu Khrista khang akiu, apanty kaguay kat pana lung ni the, ai ningmei sw dat lak khe twna ning e thei, Ravguangc rui na nang ta zaucna bam the, nang ba zat zat tei mata khatna kha hym thaulou o, nzianmei student nunc guay, nang ba ni hym thaulou o, Ravguangc rui na suaihiamloumei sw diu o, kumna lou kai dat tho, kumna thowkumhmei, ai Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc swna laalou ding the ki, thay mak pi zaeng khou rui, swan pi zaeng khou rui, paap khou kai dat kai datna sw the, kum zaeng khou rui, sei khou rui nthau lana, ai ni alungning thanmei, mi rammei ta ni sina ning dat lak khe, Ravguangc khang kiuna kiu ai lungc a bam e the, kuaklouna bam e the, akhaeng thayna bam e the, twna Poubauhmei Jisu Khrista guang mak san, ani akhaeng rana, taanv taanna, Khrista hym tei lungc dat e the, twmei nai the, nzianmei nunc guay, nang ba hym thaulou dat ro, nzat zat tei, Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho, aniu balou kai tho. Kumna aniu mathiuna huayney khou, gaanvsw gaanvdaih nunc guay rui na baanv zan thauna huayney puni. Kumna abiak thangc rang khamhmei swlou puni the, kalum khou. Hallelujah, hallelujah, ringmei Ravguangc, ringdamei sw kan ni tho. Makmei